Wahabiyaalu, ali tuubi. Ali buka taa kuu, ali maŋ tara diina kuu to. N be somebody la video doo naati naŋ, janniŋ n ka wo naati naŋ, n be a fo la le ali tuubi baŋ, ali sabari. Bayiri ate maŋ tara diina kuu to, ate le be miŋ kuu to, ali niŋ miŋ be naki la ɲoo la ka ali faalu neŋ ka i kajafi, walla ali niŋ minnu waalita diinoo la taarambuloo doolu la ka wolu neŋ ka wolu kajafi, ali be wo le kuwo to, ali tuubi. Kunuŋ kabiriŋ somebody ye a daa fayi Imam Fatima jaŋ, alitolu le finta, ali ko jaloo le mu a ti. Jali feeliriŋo, histoire ye a fo le, a ye misaaloo taa Wali Seka ɲolu la, a ye misaaloo taa ST ɲolu la Gambia, ko wolu buka i daa fayi lonnaalu walla wolu maŋ i daa bula diina kuu niŋ kawandi kuu to. Bari niŋ i ye a je ate be a daa bula la wo to, a feelita le misikoo kono le. Ali la jali feeliriŋo. A la wo feeloo bee koolaa, wo feeli baa katawo miŋ ali ye a dii a la, wo koolaa a naata yelema ka a daa fayi alitolu tanoolu ma, ali ye a ke lonnaa ti. Bari ali maŋ naa ke lonnaa caahaani fanaŋ ti de. Ali ye a ke Seydina Umar ti, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam la sahaaba baa. Ali ko Siyaalu niŋ Hamadiyaalu ka Kiilaa la sahaabaalu le neŋ. Bari nte nene maŋ nendiri moyi Siyaalu niŋ Hamadiyaalu la, miŋ tambita ate le nendiroo miŋ ke n faa Umar la, ali be jele kaŋ somebody la. Seydina Umar radiyallahu anhu. Jee ali ye moolu bee jiibee ali la diina lonnaalu kono. Umar Faaba Jiite ɲolu be jee, Ceebu Caam ɲolu be jee, Alaaji Nduuru be jee, Ba Kemo Faati ɲolu be jee, Seku Umar Danso ɲolu be jee, Imam Faati ɲolu be jee, wo niŋ a ɲoŋolu, wo niŋ a ɲoŋolu. Ali maŋ moo buloo muta ka a toloo ka a fo Umar bun Khattab fo somebody, ali la jali feeliriŋo. I ye a loŋ ɲiŋ mu masiiboolu ti. Ɲiŋ ka miŋ yitandi moolu la clearly ko alitolu maŋ tara diina kuu. Clearly, ali maŋ tara diina kuu la, because ali be ali na ko, ali ka miŋ fo somebody ma, a maŋ ke wo ti, ali be a jele kaŋ, ali be n faa Umar neŋ kaŋ, ali tuubi. Ali la Seydina Umar, bii ali la diinoo la kee kende baa bii, ɲiŋ waatoo kono a niŋ baari musoolu la dorosoolu le be ɲoo la. Wo le mu a la kawandi taa ti saayiŋ. Anduŋ sunna moo le mu a ti bii. Anduŋ bii fatuwa laa le mu a ti. Bii a ka tawhidoo le defense. Tawhid defense laa, wo maŋ feŋ soto a be miŋ fo la, fo a ka a ɲaa loo baari musoolu la dorosoo kaŋ, wolu ka doroosu siifaa ɲaadii le duŋ. I kana wo naati naŋ moolu ye internetoo kono. Niŋ i ye wo naati naŋ internetoo kono, komi a ye miŋ fo Imam Fati la kuwo to, a ko wo le suukuwo, niŋ wo ye wo fo a ka moolu hakkiloo samba miŋ. Niŋ ate ye wo naati naŋ internetoo kono, a ka moolu hakkiloo samba miŋ. Ali la Seydina Umar, wo le be ɲiŋ na. Bari i ye a loŋ, miŋ be n duŋ kaŋ diyaamoo la bii, wo le mu, i ye a loŋ ŋa a fo ali ye jaŋ ko somebody mu jii kono buwo le ti. Haa. Ali wo jii kono buuyaa faŋo, ali be a moyi la a tuloo la, ali ye a moyi a daa la, ali be a moyi la, ali tuloo be a moyi la a daa la, ka a la jii kono buuyaa mooyaa yitandi a la, after ŋa naa taalikoo ke jee, ŋa comment wo video ɲiŋ kaŋ, saayiŋ n si somebody lamoyi. Ahaa. Jii kono buwo, i ko ɲaadii, Mister Laka Laka? Fo n si a loŋ noo baŋ your education background, both English and Arabic. English ŋa wo le maa baake, Arabic wo kay. Wo n be a kaŋ ne, n be saayiriŋ, n be serious riŋ. Bari ŋa teeroolu le soto minnu ye ɲiŋ talent kuwolu samba naŋ, ɲiŋ hip hop dance, aniŋ ɲiŋ rapping kuwolu, dancehall, flow singing. I ye wolu le naati, so n na wo a tara n be serious riŋ, because coming, ndeysaan, i fele ye n hakkiloo bulandi. I was very serious on school. Taa munu n ka taa nuŋ Banding Dramé. Yoo, after n naata n na teerimaalu je kaatu spellings la, i be spellings la yiroo koto. I be ɲiŋ big words olu dii la le i be spell la. So, moo doolu bi jee wolu be ka around grade 4 to 5 English school, nte be nuŋ Arabic. Wo mu n na wo childhood friends yaa le ti. So, nte ka kuwo doolu spell noo, n be n na Arabic school. Wo daali i ka je friends wolu ka buloo kosi n ye ka a fo ko no intelligent, ali ka Angale fo le, in case niŋ n taata tubaabuduŋ fanaŋ n si feŋ fo noo le, n si dookuwo ke noo le, a ko n ye hani. A ye n forcé hani. Ko ŋa stay jee n be daameŋ, n taata ŋa n na onkuloolu puus naŋ. N baamaa ate maŋ feŋ fo jee to bari ate ka be tenkundiŋ, ate ka n faamaa lamoyi miŋ fo to. N faamaa maŋ soŋ, ŋa n na onkuloolu puus fo i ye a la, i ye chance dii n na pour ŋa taa English school. So nte la Arab collapse ta wo le ɲaama. Bari wo time I was a child, you know. The like age of like 14 ɲolu maafaŋolu, 15 ɲolu, so n ka tu ka reading niŋ spellings ke, you know, English, n ka n na friends wolu challenge andi ntolu be school, wo le motivate. So wo le saabu Arab maŋ taa meŋ. But still, even i ye Qur'ano yele daa wo daa, n si a read noo le, n si a karaŋ noo. Hani n be a ɲankonkoroŋ taama le. Wo keta wo le ɲaama fo bii. N na Angale karambuŋo to de, wo ŋa a maa le fo n taata SOS. Wo SOS, ŋa just 2 months le ke wo to rek, you know. N na friendolu ko n ye ko boy, naa Europe, wo ye n motivate fanaŋ. I ye a loŋ nte fanaŋ, niŋ i ye kuwo fo n ye, nte ka a fo le fo ŋa a makatoo bayi. So wo time le n naata n be Europe jaŋ, bari school maŋ a complete. Kunjaa doroŋ. Ok, so, Bandiŋ yaa, Adama niŋ Maninka Fakila, i danta buŋ joli le je? Bandiŋ yaa, n ko Ustaz Bandiŋ yaa, Adama niŋ Maninka Fakila, ka Lajaŋ soonandi a ye. I danta class joli le jee? Bari niŋ wo yaa, n taata le fo grade 4. I danta grade 4, sanji 4, sanji 4. Bari niŋ wo yaa, grade 4, ŋa wo le ke wo to, no, a maŋ ke sanji 4 ti. Ali n je ka tara n be nuŋ nursery school le. Nte ŋa n na dindiŋyaa bee ke Brikama le. So, ŋa nursery school le ke, n puusu wo dulaa to. So, n bota naŋ jee, n seeta naŋ n na daadiyaa tumoo miŋ na doroŋ. Wo taamoolu n na friends olu naata le niŋ ɲiŋ hip hop dance. I ye nte nenendi wo la. A na school bee tiɲaa. So, hip hop dance be bondi grade 4, a ye i samba hip hop dance. Haa, n na friendolu le niŋ wo naata. N ka wo le fo i ye. Komi i ye feŋo je, i moo hamendi feŋo la doroŋ, i lafita ka a bondi a be daameŋ. Komi i ye n jarabindi a la le daal. Ok. I ye n jarabindi a la, ɲanjo, ɲanjo. Grade 4, Bandiŋo yaa. Bandiŋo yaa, i danta grade 4. Bandiŋo yaa. Ok, in English? In English, English, n taata le fo 9. N taata 8, n danta wo le to, n transfer, n taata SOS. Bari wo fanaŋ, n na friendo doo le n push, Mister Sose Kanje to SOS. A ko n ye ko taa, you know, i la school be quality la, be improve la. Wo ye 2 months nte ŋa wo ke jee tumoo miŋ na rek, vip. Ŋa n fayi naŋ Bakuye. Niŋ i ye Samba D la ɲiŋ video lamɛn, clearly a be koyi le ma ko Samba D mu jii kono buwoo le ti kabiriŋ a dindiŋ. A fulaŋo le sanji 14 dindiŋolu, 13, 15, wolu le ye a nene ka a bondi diina karaŋo to, Alhaji Bandiŋo la karammoo to, rahimahullah, Alamaa Ala ye neemoo jiidi a kaŋ. Grade 4, a danta wo le to, i ye a nene, i ye a samba hip hop doŋo. Wo le ye a teɲaa bo. I ye a nene ka a bondi wo to, i ye a samba English school. M maŋ a loŋ wo tuma ate ka big word jumaa le spell. Moo miŋ ye a loŋ ko a danta grade 4 la, Alhaji Bandiŋo la karammoo to, Alamaa Ala ye neemoo ke a ye. A danta grade 8 le Western Education English School to. Wo, it is clear that a maŋ naa any other education ke, like Islamic education or Western education, ate danta wo le to, a close ta. Wo le mu tawhiidoo faasaalaa ti bii. Wo le mu sunnoo faasaalaa ti bii. Wo ka a yitandi sunna kafoo feelita le. Wo tawhiidoo minnu ko ka a faasaa, a be kafoo miŋ kono, wolu feelita le. Ali maŋ naa moo ke n faa Umar ti fo Samba D. Miŋ ye a loŋ ko i buka a laa bulu jumaa le kaŋ. Fo jaloo le mu, fo comédienoo le mu a ti, fo diina, fo kawandilaa le mu a ti, fo donnaa le mu a ti, i buka a loŋ. Bari atolu la Umar bun Khattab bii, aniŋ baari musoolu la doroosoo le be ɲoo la. Wo le mu ali la kawandilaa ti bii, wo le mu ali la tawhiidi faasaalaa ti bii, atolu feelita le. And it is clear that jaŋ kote komi ko, somebody cannot make any research in both education, both languages. Niŋ a naata Araabu kaŋo la, a te any research ke noo la jee a ye clear information soto. Niŋ a naata Angale le, he cannot make any research ka clear information soto. So niŋ wo le ka a be tawhiidoo, miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara half and half faŋ, a be koota, koota, koota le. I ye a faamuyaa le? A be koota niŋ koota le, ate, a maŋ ɲiŋ kaŋ fuloo la, a maŋ feŋ moyi wolu kono. A be muŋ ne research ke noo la ka tooɲaa niŋ faniyaa bondi ɲoo la. Bii Samba D ɲanta ke la lamoyi foodewo le ti, niŋ a naata diinoo la fannaa la. Jaliyaa wo mu Ala la sooroo le ti. Hani i maŋ a karaŋ, Ala ka moolu so jaliyaa la le. Komi Obo wolu ye a ɲaadoo. Moo doo mu jalidiŋo ti bii, wolu maŋ kuu tu jaliyaa to. Bari bii doo moo wuluu jaliyaa kono, wo mu jalidiŋo le ti. Samba D de feelita le. Samba D la feeloo, aniŋ Wahabiyaalu le Samba D katandi ka a ke Umar bin Khattab, i ye a loŋ kabiriŋ Samba D ko a futuuta ntolu le, n ko movement. Ali naata video bondi, ntolu be a tenti kaŋ. N ka a ke karamfaa ti. N ka a fo a ye karamfaa. Walla n ka a fo a ye Sheikh Samba D, walla Afan Samba D, walla Imam Samba D, walla Umar bin Khattab. Bari atolu la feeloo, wo le ye ali duu wo to. Bayiri atolu maŋ tara diina kuwo to. Atolu be miŋ kuwo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali niŋ miŋ be laa la ɲoo kaŋ, ka ali tanoolu neŋ ke kajafi, ka kaŋolu laa ke tuuma. Ɲiŋ mu balafaa le ti. Fondinkewo, waatoo miŋ na ite ko i siyo be sanji 14, ite maŋ loo noo bulu kaŋ. I bota diina karaŋo la, hip hop, hip hop, Angale, Angale Bakuye, ite maŋ kutu tee i be daa wo daa. Wo le ye a tinna Yusufa ye a fo a ko, niŋ i naata ST wolu jiibee Gambia, walla Wally Seck ɲolu Senegal, a ko, wolu succeed le musique kono, wo le ye a tinna wolu maŋ time faŋo soto ka i daa fayi diina lonnaalu ma, walla Umar Salla wolu ye ɲiŋ miŋ fo jaŋ, Imam Fati wolu ye ɲiŋ miŋ fo jaŋ, a maŋ ke tooɲaa ti. Bari niŋ i ye a je Samba D be a ke la, a failta musical career kono le. A niŋ a la kumbee, wo mu tooɲaa le ti. Wo mu tooɲaa le ti. Anywhere i taata jee, Samba D ko ate be jee le, haa, a ko kuu le ka ate tardendi, niŋ i ye a je a maŋ koyi a ma. Diina karaŋo, m maŋ a loŋ muŋ ne ye a tardendi jee, fo a bota jee. Hip hop doŋo, wo tumoo hip hop le koyita a ma. Hip hop doŋo, muŋ ne ye a tardendi wo to, a taata Angale karammoo to, wo maŋ koyi a ma. Angale kuwo, wo maŋ, ndeysaan. Alamaa Ala ye n niŋ Samba D deemaa. But tooɲaa, this is clear ko Samba D mu jii kono buwo le ti. Wo koolaa, miŋ la Umar bin Khattab wo kafoo ɲiŋ feelita le. Moo miŋ ye a loŋ ko haajuu te a la fo musoolu la.